Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no kuv los ntsib nej saum YouTube no, kuv yuav muab ib zaj video coj los tso rau peb saib. Zaj video no yog ib tug phooj ywg nyob tom Doos Vas Has Zas, nws lub npe hu ua Vaj Nyiaj Tuam. Nws tus poj niam tau ua lub siab phem, tau muab nws tus txiv thiab nws ob tug me nyuam tso ua ntsuas nyob, es nws cia li khiav moog lawm, tsis paub xyov nws tus poj niam no tseem nyob Nyab Laj lossis twb khiav mus pem Suav lawm. Yog li thov caw peb ib tsoom sawv daws los nrog kuv saib nawb. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg los yog kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub Facebook no. Kuv ntawm no yuav txhom tshaj tawm hais tias kuv tus poj niam siab phem no nws tau muab kuv tso tseg lawm. Thov nej txhua leej txhua tus pab kuv muab foj mus rau txhua lub Facebook lossis puas txhua lub Zalo, Khiav Khiav Weixin. Thaum nej nrhiav tau no, kuv yuav ua nej sawv daws tsaug thiab yuav muaj dej siab rau nej, nej nrog kuv foj mus txhua lub cheeb txhua lub nyov. Kuv tus poj niam nws tus duab yog tus ntawm no, nws hu ua Xyooj Tib Tshoob no, ho kuv ces yog kuv tus poj niam ib tsab tseem yog tsab no thiab. Nej saib zoo, nej nrog kuv foj mus rau txhua lub Facebook, txhua lub Weixin, Khiav Khiav los YouTube. Nrhiav tau no kuv yuav ua nej sawv daws tsaug. Ntawm nws yog ib ntawm nws keb hau, nws lub npe hu ua Xyooj Tib Tshoob no. Nej nrhiav tau kuv yuav muaj dej siab rau nej txhua leej txhua tus. Thov nej foj tsis hais yog Yij Naj los yog Tsoom Kuj, nej foj tau, nrhiav tau kuv yuav ua nej sawv daws tsaug. Thov nej pab kuv thiab, vim rau qhov kuv tus poj niam no sib hlub tshaj, nws tau raug hluas nraug lawm xwb. Qhov phem nws yeej paub txhua lub sij hawm yog phem, qhov zoo ces nws ua zoo tag los nws tsis paub. Thov nej pab kuv nrhiav tau no ces kuv yuav ua nej sawv daws tsaug. Ntawm no yog kuv lub xov tooj, yog nej leej twg pom no nej pab muab qhia rau kuv, kuv yuav ua nej sawv daws txhua leej txhua tus tsaug. Kuv tus poj niam ces thov nej saib zoo, tus duab tiag tiag yog tus no. Nws mus rau hnub 18 lub 2019 no, nws mus lawm. Yog hnub hli, yog nom hli ces 23 lub 3 hlis no nws mus lawm. Thov nej sawv daws foj mus rau txhua txhua lub Khiav Khiav los lub Weixin lossis puas Facebook, Zalo. Yog nej nrhiav tau no kuv yuav ua nej sawv daws tsaug thiab yuav muaj dej siab rau nej txhua leej txhua tus. Thov nej pab kuv thiab nej pab muab foj mus rau txhua txhua lub cheeb, txhua txhua lub nyov, txhua txhua lub Weixin, txhua txhua lub Khiav Khiav, txhua lub YouTube. Yog hais tias nrhiav tau no kuv yuav muaj dej siab rau nej ua raws li kuv tau hais tseg. Ua tsaug ntau nawb ib tsoom phooj ywg. Yog tias peb pom kuv zaj video no lawm ces thov peb hlub thiab tshua txog tus phooj ywg no cov txiv tub thiab nawb. Ua tsaug ntau.